Saraba binirone lilaliri wabure me Jesus. Weri tine tengi rune bumbiu. La ulichi kuni butan le no lugayara bela nafane ha muruso kuma tidage lerero. Gibeti da wagambu haringa gugrigia leya be magura buti ligiergu asusereda. Atre luweya su wagambu ndumurile. Hafuga Saragola weyas. Ani leli naraba kate gibeti da la suseredon itera. Lebe la magura bunti ligiergu asusereda. Ani gibeti liabi gukate mabuse rutu wa hamuga lu wakagi gudagu wongwa luma burikate ligia. Latuga anire ligia derete mati loi libre. Ani lomuga gayara la magagi budagu wa mawongo luma. Bueno, bidu timari hamuga liyae beburi wesamina. Loga bada leiba honya David ani busete agani busete lagani go lo hafaruni ilagu be busete lo haguri segoni abati la lichiguno consejo lo David lo lanuro pero aba lona bu David laba ona buni ani ona buni ligia gera tigia wa yusuruni lida liabigu samukati lida wabagari. Lida Salmo capítulo 11 versículo aba taringa galerero bungiu itera. Lobo wagu nabureme nalwaha naramudagu. Malati haringa gunu banuraha wubu wagu kaisi dunuro. Aba yawayasu lobo wagu nabureme nalwaha naramudagu. Malati haringa gunu banuraha wubu wagu kaisi dunuro. Kerebo ipuga waringa gay lishigunya consejo lu David lula nuro lula ramdogo kamalomo abalona gu la abauna bunile hanari meti abauna bunile garia wasete la ringa gal lobo gula apure melalo ha la ramdogo la gumala tila haringa gulun lula nura ha wobo gu kaisi dunuro. Mabusa rote wa hamuga wagagi butagu wongwa lumakate we asuse nyobitilita wabagari porque buse wagaya mabusa ron la chiloro baburi da la susera du kate le lebe magura buti kate le dereti kate le heneguti kate le baruti iruni baruti ayahuni gamalumo abagayara te wadugo kaisi David waringa ko kaisi laringa ko David lobo go la wa bureme lobo go bungi walo ha waramu dago ani lago yumbungi son wemenigi. Así es que kate ei bahabali gaera te leiba hanyadi gula iruni gaera te leiba hanyadi gula gudeme gaera te leiba hanyadi gula tropulele hani na familia ibia tino kala liri le ei bahabali bu gamalumo alo adiga ba kai la diga David abalaringa go David lobo go na bureme naluha naramdago lobo go na bureme naluha naramdago la diga lobo go bungi shoro go te wongo lobo go bungi shoro te wodi balawa baro go lobo go bungi suburi te won la chilo balata warini aganyero ni ani wawansera meme balla kala ebe lidere le wasi grupo igwele kala ebe kate ayahu guduba di wa orale kala ebe lanari me kate le nibu be contra wagoya contra wa familia lo te vish guni be meni lo bungi lo waramu da lobo go bungi la diga la chilo bada lo
wodi bala wa baro gon wahi bela wa wanseron wahi bela aganyiro ni lidaliri wa bureme bungi sarago abiniro ni lidaliri Jesus daria amo bey